Со оха юьртара, итон-кхера районера тайпана ЧӀенти ву. Кхузахь Ӏаш ву со. Суна хӀун ала дара хьуна аьлча. Суна дика хан яьлла, 70 шо кхаьчна стаг ву со дона. Сайн гинарш, хазнарг ала гӀерташ ву со, сайн карадара кегийчу нахе, вай хьалха хилла болуш баккхийчу нахе хилла долу гӀиллакхаш, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш дара, гӀуллакхаш дара. Цу хенахь лелийна хӀуманаш, хӀуза лара хилла чӀогӀа хийцамаш бу. Яра гоьгӀане гӀаланаш, йоруш вай бух ма буйра. Вай истори, вай нахана дӀабаха ца безаш, вай бух болуш истори ю-кх вайн. Къам ма дуй вай, дӀа мичахь милаш бу, нохчий бу, гӀиллакх хилла вайца, гӀуллакх хилла, къонахчалла хилла, дедалла хилла. Вай хаза цӀий йоккхуш нах хилла. Оцу вай баккхийчу наха вайга хьакховдийнарг дӀа а хьош вай дӀабахча, вай кхин цхьа а дикъ оьшуш бац. ГӀиллакх хӀунда Рамзан а, Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжи олуш юкъе баьллачарна. Готта дан тодеш, я гӀаланаш тойи, мотт ехи, кхин ламанчуьра бӀовдиш ехи, гӀаланаш ехи. Массо а хаза мотт луьйш йоьруш. Вайна дӀабаха хиъчахьана, массо а дика ду. Кхайкхам хӀун аьлла бен бара аса, оцу кегийчу нахе, Делан пайхамарша баккъалла дехар дара, вай нохчийн гӀиллакх а, Ӏадаташ дӀа ца дахар, диц ца далар. Цхьа нохчий бара вай Дала хьакхуьйрхина. Вай истори бу, истори вай бух ларбеш, вай къонахчо, вай дера, вай дайша ларийна болу хӀуманаш лара а деш, вай дӀадахча, вай кхин гонахьа тӀекхийда дезаш доцуш. Хаза гӀиллакх долуш нах бара-кх вай. Дехар ду-кх сан тера массеран кегийчу нахе, гӀиллакхах ма бохахьара шу. Хьажал, хӀун тидам муха ца хилла, хьан дӀахьоьжуш ши бӀаьрг хилча, лергаш ладугӀуш, хьан хазаш хилча. Хьуна иллиг мал ца дезаш долу хӀума. Сой ас боху, хӀума доцург ду-кх. ХӀунда аса мегаш ду. Халахеташ дерг халахетахьара, гӀиллакх духа дац вай, Дала мукъ лахь, дӀа чекхдовр ду. Дала аьтто бойла-кх массеран а. Дала вочу хӀуманна ларбайла вай беллачарна массарна, Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Иштта ду-кх сан кхин ала хӀуманаш, дам дукха хир дара уьш, делахь дийца.